Mbuo mangc taux hoc dauh oc. Ih hnoi nyei hoc dauh se mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac se za'gengh nangh nyei, doqc jangx mbuo baaux diuh nzung mbuo zungv tengx gorngv nzengc nyei oc. Zien nyei zungv zuqc gorngv aqv, mv baac mv dorn hoc dauh yaac fih hnangv nyei, daaih mbuo nyei hnyangx-daauh nyei hoc dauh oc. Ndau wuov mbuo yie liuz nyei hoc dauh, ih hnoi ndortv zuqc yie liuz aengx ndortv zuqc norm hoc dauh. Liuz hnangv naaic mbuo juangc jienv hoqc oc, juangc jienv hoqc. Mbuo gorngv taux naaiv Tin-Hungh nyei waac nangh. Mbuo gorngv taux nangh nyei jauv nor, mbuo se gorngv taux nangh naaic se hnangv haaix nor? Se haih dongz nyei oc, haih dongz nyei, haih mingh mingh daaih daaih fai, maaih qiex haih tauv qiex nyei fai oc. Se gorngv taux nangh nyei. Hnangv mbuo mienh nor, haih jiex mingh jiex daaih, haih zoux gong, haih zoux ziex nyungc se nangh nyei jauv. Mv baac weic haaix diuc ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyei Ging-Sou naaic, Ging-Sou nyei waac nangh nyei, Tin-Hungh nyei waac nangh nyei. Hnangv naaic mbuo oix mingh mangc gaax weic haaix diuc gorngv Tin-Hungh nyei waac nangh nyei oc. Mangc gaax Ging-Sou yiem haaix oc. Ging-Sou se yiem naaiv Hipv^lu Sou da'4 zaang 12 mingh taux 13 naaiv oc. Liuz hnangv naaic mbuo juangc jienv doqc oc, mienh muoz, mbuo juangc jienv doqc 12 naaiv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc. Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx oc. Mingh taux mbungv fim zeiz fai? Mbungv fim, mbungv daux gapv nyei dorngx zeiz aqv. Gapv nyei dorngx zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Mbuo borqv jienv mangc nyei oc. 13 naaiv oc. Maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh jienv. Daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oix koi mbuo nzengc. Yaac mbuo yaac oix zuqc zorqv mbuo nyei nyungc-nyungc binv mengh mbuo nzengc Tin-Hungh oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gapv jienv daux gaux liuz mbuo aengx jouh Tin-Hungh liuz mbuo aengx gapv jienv mangc muonc daaih oc. Ceng yaac laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv aac. Yie laengz zingh meih Ziouv bun yie aengx maaih mv norm qangx faaux naaiv daaih oix taan taux meih nyei Ging-Sou nyei waac, bun taux yie ganh yaac bun taux yietc zuangx jiu-baang hmuangv doic caux jienv yie hoc. Ziouv aac, yie ganh se yie maiv maaih cong-mengh, Ziouv. Tov Ziouv meih ceix cong-mengh bun yie, yaac bun Singx Lingh dorh yie norm ziangh hoc, dongh horpc Ziouv nyei za'eix bun yie gorngv deix, Ziouv aac, ei meih za'eix bun yie gorngv jienv mingh. Se gorngv maiv horpc zuqc yie gorngv nyei, maiv zeiz meih Ziouv nyei za'eix deix, tov Ziouv baav jienv nyei mbietc fai baav jienv nyei za'baeng, mv dungx bun yie gorngv cuotv maiv zeiz Ging-Sou nyei waac, Ziouv aac. Yie laengz zingh haic meih Ziouv aac. Yie zorqv norm ziangh hoc, jaaix haic nyei ziangh hoc fungx bun Ziouv. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh yie norm ziangh hoc naaiv daux gaux. Yiem Ziouv Yesu cing-nzengc yangh laangc mingh. Aamen. Hnangv naaic mbuo aengx borqv jienv mangc mingh oc. Mbuo buatc taux norm fangx nyei ni oc. Mbuo buatc taux norm fangx naaiv se maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo buatc taux norm fangx maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo buatc yietc zungv nzuqc caux yietc buonv Ging-Sou. Ok. Gorngv taux mv zungv nzuqc naaiv oc, yiem loz-hnoi mv jaax lungh ndiev mbuo norm ziangh hoc naaic, mv zungv nzuqc naaiv za'gengh popular, weic zuqc maaih i maengx laic nyei nzuqc ndaauv. Mbuo dorh mingh mborqv jaax yaac za'gengh henv haic, za'gengh maiv lamh longc haic aqv, dongh mv zungv nzuqc naaiv oc. Mv baac aengx maaih Ging-Sou yiem jienv nyei ni, mienh muoz. Weic haaix diuc ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oc, mbuo gorngv taux gorngv Ging-Sou nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv. Weic haaix diuc gorngv mbuo nyei Ging-Sou naaic aengx corc aengx gauh nangh naaic, gauh henv naaic, gauh henv jiex mv zungv nzuqc oc. Hnangv naaic mbuo aengx mangc jienv mingh. Maiv daan ninh nangh maaih qaqv hnangv, maiv daan ninh gauh laic jiex naaiv I maengx naaic zuqc ndaauv. Ninh haih, ninh nyei gong naaic hnangv nor zoux, haih zopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mingh taux mbungv-fim caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx oc. Naaiv se Ging-Sou oc. Mbuo aengx borqv jienv mangc mingh oc. Maiv daan ninh haih zoux mv deix hnangv, zungv haih siemv duqv mienh nyunc, hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Dongh mbuo nyei Ging-Sou se haih zoux hnangv nor. Daaih mbuo aengx borqv jienv mangc mingh oc. Yiem a'jang mbuo duqv doqc jiex daaih naaiv deix i yiemc Ging-Sou fai naaiv douc Ging-Sou maaih i joux aqv. Da'yietv joux mbuo se gorngv taux nduov, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei. Da'nyeic joux oc, mbuo yaac gorngv taux gorngv nduov, maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh jienv. Yiem naaiv douc Ging-Sou se maaih i joux aqv. Borqv jienv mingh mangc oc, mbuo mangc taux da'yietv joux, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei. Mbuo mangc gaax ninh nyei qaqv hnangv haaix nor. Dongh a'jang mbuo yaac duqv doqc jiex daaih, jang mbuo doqc ndaangc wuov, gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic nyei zunc ndaauv. Bun mbuo mangc taux naaiv daaih buatc yietc buonv Ging-Sou lorngx jienv naaiv dieh fai, an jienv ndau hnangv fai, heuc gorngv haih laic nyei, bun mbuo maaih lamh hnamv nyei, bun mbuo maaih waac-cai nyei oc. Weic haaix diuc mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei caux maaih qaqv nyei? Weic haaix diuc mbuo gorngv hnangv naaic? Hnangv naaic mbuo borqv jienv mangc. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac se maiv zeiz gorngv la'guaih fiev daaih nyei sou hnangv, mienh muoz. Maiv zeiz la'guaih fiev daaih nyei sou. Doqc yietc nzunc liuz aqv se ninh nduov zaamv nyei fai? Se maiv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh nyei waac se Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mienh fiev daaih, benx ndie zorc mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv naaic daaih mbuo gorngv taux nangh nyei oc. Maiv daan haih zorc mbuo nyei ziangh maengc hnangv, ninh zoux nyei gong yaac tiuv mouz laanh mienh nyei maengc haih yiem horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laengz bun Ziouv nyei waac zorc mbuo, se gorngv mbuo za'gengh bun Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nor, mv maaih haaix nyungc gorngv Tin-Hungh nyei waac haih zorc mbuo oc. Mbuo jangx taux naaic, mbuo aengx borqv jienv mangc mingh oc. Ninh haih zorc mbuo nyei jauv mangc gaax, haih nzopv bieqc taux mbuo nyei hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, Ging-Sou nyei henv nyei qaqv, ninh haih zoux duqv. Maiv daan taux naaic, taux mbungv-fim caux mbungv-daux gapv nyei dorngx. Zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Ging-Sou naaiv za'gengh nangh nyei, yaac za'gengh maaih qaqv. Ninh zoux nyei gong se hnangv nor. Yie jangx zuqc muangx gouv, haaix zanc yaac yie haiz ninh daux gaux nor, dongh mv deix i yiemc Ging-Sou naaiv bieqc hnyouv nzengc. Yie haiz ninh mv zuqc mangc, ninh za'gengh gorngv nzengc. Ninh gengh bieqc hnyouv longx haic, mv deix i yiemc Ging-Sou naaiv oc. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mingh. A'jang mbuo gorngv taux lingh wuonh, lingh wuonh fai nzopv bieqc taux mbuo lingh wuonh. Se gorngv nzuqc nzopv taux mbuo gu'nyuoz mbungv-fim mbungv-daux nor hnangv, mbuo daic aqv. Mv baac mbuo maaih naaiv wuov Ging-Sou nzopv bieqc taux mbuo hnyouv nor, mbuo hnangv nor mbuo maengc naaiv haih tiuv oc. Mbuo mienh naaiv ziangh jienv yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo maaih yietc laanh mienh zouv naaiv, ninh mbuo zaah Ging-Sou mienh fai mbuo duqv zaah haic gorngv, mbuo maaih body, dongh mbuo mienh mangc duqv mbuo buatc ga'nyiec naaiv se body oc. Aengx maaih taux soul, aengx maaih taux wuov spirit. Mbuo mienh naaic mv maaih waac gorngv oc. Janx nor bun mbuo daaih maaih buo joux waac nyei, mv baac mbuo mienh naaic mv maaih. Lingh wuonh yaac daaih lingh wuonh, daaih gorngv wuonh mbaeqv yaac daaih lingh wuonh, mv zeiz, daaih dongh naaic i joux hnangv. Liuz nor mbuo daaih mv maaih haaix nyungc gorngv haih, mv maaih waac gorngv aqv. mbuo mienh nyei waac naaic zoqc haic, Janx nor maaih nyei, mbuo mv maaih oc. Se bun mbuo aengx mangc taux duqv dien naaiv oc. Yiem naaiv Ging-Sou nyei eix leiz naaiv nor, ninh gorngv taux wuonh mbaeqv fai, naaic ninh gorngv taux naaic, dongh mbuo mv laanh mienh ziangh jienv maaih maengc zouv jienv naaiv oc. Nzunc baav naaiv yie hnamv daaih gorngv taux mbuo mienh naaic waac zoqc haic wuonh mbaeqv naaic, m'nziex nzunc baav benx mbuo nyei apv eix fai mbuo yaac mv hiuv oc. Mbuo mangc taux oc, naaiv norm wuov apv eix fai dorh mbuo zoux nyei gong naaic se tengx mbuo hnamv, tengx mbuo hnamv bun dunx nyei jauv, mbuo nyei ga'qiex nyei juoqc setv dongh mbuo qiex jiez fai, zauh fai, dongh naaiv norm wuov mbuo nyei apv eix naaiv. Ziex nyungc se daaih dongh naaic mbuo oix zoux nyei jauv zuqc youh, mbuo oix maaih zuqc youh, mbuo oix nyei jauv, hnamv nyei jauv, aengx longc za'eix hnamv cuotv nyei jauv. Yie hnamv daaih dongh mbuo nyei za'eix naaic, norm wuov mbuo nyei apv eix dongh naaic oc. Mv baac mbuo mienh waac naaic, aqc duqv gorngv, lorz mv duqv gorngv, Janx nyei waac yiem wuov bung ganh buatc nyei oc. Liuz nor naaiv se nduov, mbuo zaah taux Ging-Sou mienh, mbuo mienh yietc laanh mienh naaiv se hnangv nor oc. Liuz mingh taux mbuo gorngv taux lingh wuonh, lingh wuonh naaiv norm nor, dongh wuov Tin-Hungh nduov nanv mbuo daaih benx yietc nduqc nie, ninh biomv qiex bieqc mbuo, se dongh naaiv norm lingh wuonh naaiv oc. Lingh wuonh se yiem hnyouv gu'nyuoz ndo jiex nyei dorngx, yiem mbuo gu'nyuoz hnyouv ndo jiex nyei dorngx. Ninh zoux nyei gong se tengx mbuo caux lingh wuonh, caux naaiv lingh wuonh jiu tong buoqc zaangc nyei jauv. Hnoi-hnoi mbuo haih mingh nitv fatv Tin-Hungh fai haaix nyungc fai, dongh naaiv norm lingh wuonh, nduov mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh bun nyei qiex naaiv oc. Se bun mbuo mangc diqv dien fangx hnangv naaiv se, yaac mv zeiz yie ganh gorngv cuotv, se mbuo zaah daaih mangc nyei, nduov ninh mbuo scholar ninh mbuo zaah daaih nyei jauv se hnangv nor oc. Naaiv mbuo borqv jienv mingh oc. Tin-Hungh aengx gorngv taux naaiv Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei. Yie bun mbuo mangc taux naaiv se benx yietc norm waac-fangx. Hnangv yietc dauh paaix mienh nyei ndie-sai nor, Ging-Sou nyei waac se hnangv nor. Buatc mbuo nyei sin zaangc fai mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mbuo maaih baengc nyei, mbuo maaih baengc nyei ziangh hoc naaic, mbuo mingh taux morz ndie-sai mbuox mbuo gorngv, O, meih maaih haaix nyungc, yie mbuo oix tengx meih paaix fai tengx meih zorc. Ging-Sou nyei waac se hnangv naaic, yietc norm waac-fangx bun mbuo mangc taux oc. Maaih haaix nyungc baengc fai cancer fai haaix nyungc fai, oix tengx mbuo zorc cuotv nyungc wuov. Mv baac hnangv nor, mbuo nyei apv eix, mbuo yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo, mv baac maaih ziex nzunc oc, mbuo zungv maiv oix bun ndie-sai fai tengx mbuo gaatv guangc fai zorc. Naaiv se gorngv taux yietc norm waac-fangx bun mbuo duqv buatc taux gorngv mbuo nyei apv eix naaic, nzunc baav mbuo maiv oix zoux naaic. Mv baac fih hnangv nyei oc, fih hnangv nyei. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh nyei waac bieqc taux mbuo nyei hnyouv naaiv, dongh ndo jiex nyei dorngx, oix tengx mbuo gaatv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo mv oix, mbuo nyei apv eix mv oix bun zoux, mv oix bun Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo. Maaih ziex nzunc naaic mbuo se haih hnangv nor. Mbuo naaiv yie mv hiuv, bun yie naaiv yie maaih ziex nzunc yie hnangv nor nyei oc. Mingh taux morz janx gorngv, Meih maaih hnyouv fai oix zuqc zorc? Hnamv daaih, hnamv daaih mv zeiz, yie mv oix zoux oc. Mv baac mbuo zorc, mbuo corc nzaeng jienv, nzaeng jienv maiv bun Tin-Hungh tengx mbuo gaatv guangc mbuo nyei zuiz fai zorc mbuo nyei ziangh maengc. Maaih ziex nzunc Ging-Sou nuqv bieqc taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mv nyungc naaiv mbuo zoux mv duqv oc. Mbuo haiz mv horpc zuqc zoux. Naaic hnoi yie mingh zoux naaiv mienh hnangv nor haih yuoqv mienh fungc mangc ziangx yie gorngv, mienh muoz naaiv mv zeiz gorngv mbuo haaix dauh haih mangc jienv mbuo gorngv. Ging-Sou nyei waac naaic mingh ninh daaih mingh zaqc, oix zuqc mbuo zoux zuqc nyungc nor daaih zuqc wuov oc. Mbuo aengx borqv jienv mangc mingh oc. Jangx jienv mingh. Mbuo gunv bun Tin-Hungh zorc mbuo nyei ziangh maengc, koi mbuo nyei hnyouv oc. Maiv gunv mbuo maaih nyei zuiz yiem ndongc haaix, yiem ndo ndongc haaix, Tin-Hungh nyei waac za'gengh nangh nyei, mienh muoz. Maaih qaqv nyei haih tengx mbuo zorc. Nzunc baav mienh hiuv mbuo lorqc, mbuo nzunc baav mbuo zoux liuz ziex nyungc ziex zuiz Tin-Hungh yiem ndo haic nyei zuiz mbuo ganh hiuv. Mv baac Ging-Sou nyei waac haih bieqc duqv taux naaic tengx mbuo zorc nyei. Da'faanh mbuo koi hnyouv hnangv oc. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mangc taux yiemc Ging-Sou oc, weic haaix diuc gorngv mbuo Ging-Sou naaic nangh nyei, weic haaix diuc gorngv ninh maaih qaqv nyei. Yiem naaiv da'nyeic Ti^mo^tai Sou, Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv oc, mbuo lomh nzoih jienv doqc. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mbuo, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Dongh naaiv, mbuo nyei maengc gu'nyuoz naaiv maaih ziex nyungc oix zuqc bangc taux Tin-Hungh nyei waac bieqc daaih njaaux, bieqc daaih tengx mbuo zorc, tengx mbuo hnangv haih zoux duqv horpc Tin-Hungh oc. Yaac fih hnangv nyei, mbuo aengx borqv jienv mangc yiemc Ging-Sou. Yiem Singx Nzung Sou 104 naaiv 20 yiemc naaiv oc. Ninh gorngv nyei, ninh gorngv cuotv waac zorc ninh mbuo longx. Ninh naaic haaix dauh? Tin-Hungh gorngv cuotv nyei waac zorc ninh mbuo longx, zorc yie, zorc mbuo yietc zungv oc. Yaac njoux ninh mbuo biaux ndutv zuqc daic nyei kuotv. Maiv daan zorc mbuo longx hnangv, tengx mbuo aengx haih biaux ndutv daic nyei kuotv naaic mbuo hnamv daaih hnangv. Daic nyei kuotv se bun mbuo mangc taux oc, mbuo daic aqv, ndortv deic nyuoqc aqv, mbuo maaih zuiz, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv norm deic nyuoqc nyei kuotv, bun mbuo haih duqv njien-youh, duqv caux ninh yiem oc, da'faanh mbuo. Yie bun norm fangx bun mbuo mangc taux maaih hnyouv eix leiz norm fangx. Naaiv bieqc taux da'nyeic joux waac oc. Bieqc taux da'nyeic joux waac. Maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh jienv. Mbuo buatc nyei ni oc, norm fangx naaiv benx yietc norm fangx bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei m'zing naaic mangc njiec mbuo naaiv yietc zungv mienh yiem naaiv, dongh gu'nyuoz deix mienh wuov oc. Mbuo hnamv daaih mbuo haih bingx duqv jienv nyei fai? Maiv nyungc mbuo haih bingx duqv Tin-Hungh jienv oc. Mbuo mangc taux oc, ih zanc naaiv daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien koi nqoi nzengc. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic maiv haih bingx jienv haaix ndau. Tin-Hungh buatc nzengc weic zuqc ninh m'zing mi'aqv, mangc jienv jiex. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ninh daaih buatc nzengc aqv oc. Mbuo yaac oix zuqc zorqv mbuo nyei nyungc-nyungc binv mengh mbuo nzengc. Maiv nyungc bingx duqv jienv. Mbuo aengx borqv jienv mingh. Mbuo mangc taux naaiv Singx Nzung Sou 33 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc oc. Mbuo juangc jienv doqc mangc gaax hnangv nor zoux hnyouv njoux bingx jienv, zoux hnyouv haih bingx jienv oc. Ziouv yiem gu'nguaaic, yiem gu'nguaaic lungh mangc njiec, mangc njiec. Ninh buatc nzengc yietc zungv baamh mienh, buatc meih caux yie yietc zungv mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen ninh mangc buatc nzengc. 14 naaiv, ninh yiem ninh zueiz nyei weic mangc njiec lungh ndiev maanc mienh yietc zungv. Dongh jang haaix jiex gorngv daaih nor, yietc zungv. 15 naaiv oc, taux 15 naaiv. Ninh se zeix ziangx ninh mbuo zuangx mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh zeix ziangx mbuo zuangx mienh nyei hnyouv, mbuo yietc laanh mienh naaiv, zeix mbuo ganh haih hnangv nor se Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih biomv qiex bieqc mbuo, maaih haaix norm dorngx ninh mv hiuv. Ninh mengh baeqc ninh mbuo zoux nyei yietc zungv sic. Beiv taux mbuo ganh oc, mbuo baamh mienh ni, mbuo baamh mienh mv baac Tin-Hungh bun mbuo daaih zungv maaih cong-mengh nyei, maaih deix wuov mbuo ตำรวจ wuov, mbuo zoux wuov lie detector wuov, ninh mbuo zungv haih hnamv cuotv daaih Tin-Hungh bun nyei za'eix, bun nyei cong-mengh haih hnamv cuotv daaih zoux daaih bun mbuo, mbuo gorngv-baeqc maah, mingh taux mbuo zorqv ga'naaiv an jienv mbuo m'nqorngv, buatc mbuo zungv hiuv duqv gorngv mbuo gorngv-baeqc fai gorngv zien waac aqv. Tin-Hungh naaic mbuo ganh hnamv mangc gaax, ninh zeix mbuo daaih, bun qiex mbuo tauv naaic, mbuo hnamv daaih ninh mv mengh baeqc mbuo zoux nyei jauv fai? Mengh baeqc, mienh muoz, mengh baeqc hiuv nzengc oc. Yaac bun mbuo mangc taux mv yiemc Ging-Sou oc, yaac fih hnangv nyei. Weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv mienh nyei jauv. Hnangv mbuo mangc mv diuh jauv nor, maiv dauh mangc buatc nyei oc. Mbuo ganh nduqc laanh mienh yangh naaic, haaix dauh mangc duqv buatc, buatc gaax. Mv baac mbuo mv duqv gauh la'kuqv oc. Tin-Hungh mangc duqv buatc, mbuo buatc nyei. Ninh zaah mangc mienh nyei yietc zungv jauv louc. Mbuo mingh haaix ih hnoi, mbuo mingh naaic, mbuo hnamv taux mbuo zoux nyungc naaic, ninh hiuv nzengc mi'aqv. Nzunc baav nor mbuo baamh mienh naaic mingh taux ndau mbuo gorngv, O, naaiv maiv mienh buatc mi'aqv, yie zoux nyungc duqv nyei fai? Se duqv weic zuqc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv mienh nyei jauv mingh haaix, ninh naaic mangc duqv buatc nyei. Ninh zaah mangc mienh yietc zungv jauv louc, hnamv taux ninh hiuv nzengc. Ging-Sou ni, Ging-Sou yiem naaic Cong-Mengh Waac naaic buatc nyei orqc. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Waac da'hmz zaang 21 yiemc daaih buatc jienv yiem naaic nyei, mbuo mengh baeqc nyei. Se gorngv yie mv maaih yiem naaic nor, yie oix zuqc mbuox mbuo i nzunc fai buo nzunc orqc. Aengx bun mbuo mangc taux norm fangx, maaih nyungc eix leiz orqc. Ziouv gorngv, Maaih haaix dauh haih bingx jienv bueix nyei dorngx fai? Weic bun yie mangc maiv buatc ninh fai? Maiv zeiz yie gorngv oc. Ziouv gorngv, Yie maiv zeiz yiem buangv lungh buangv ndaauv fai? Maiv zeiz yie gorngv, yaac maiv zeiz mbuo gorngv. Tin-Hungh ganh gorngv mbuox mbuo, ninh maiv zeiz yiem buangv lungh buangv ndaauv fai? Bun mbuo mangc taux norm fangx naaiv orqc, nzunc baav mbuo gorngv naaiv jiex zorng fai mbaengx fai torngv jienv mbuo, bingx jienv ndau qangx, daaih maiv dauh buatc lorqc, maiv dauh hiuv lorqc. Tin-Hungh ganh gorngv, maaih haaix norm dorngx bingx duqv mbueix fai? Maiv aqv. Ninh maiv zeiz yiem buangv lungh yiem buangv ndaauv fai? Tin-Hungh yiem buangv lungh buangv ndaauv, norm-norm dorngx mingh taux nzengc, mangc duqv buatc nzengc. Bun mbuo mangc taux norm fangx naaiv, yie jangx taux muangx jiex mv bei, yie jangx zuqc ninh gorngv, ndau wuov Yietc Naam Mienh fai haaix ndau mienh yie mv hiuv oc. Yie jangx duqv deix gorngv, o, sienx Tin-Hungh daaih Ging-Sou gorngv mbuox mv dungx nyanc nziaamv, nyanc mv duqv, ninh mbuo ciouv daaih zorqv sanx mbiorv jienv nqorngv aqv, yiem gu'nyuoz nyanc nor. Yie jangx duqv muangx jiex gorngv, mv baac yie mv hiuv duqv gorngv ziangh haaix muangx jiex gorngv. O, yie mv hiuv duqv gorngv haaix dauh yiem haaix ndau, mv baac yie haiz muangx jiex gorngv taux naaic yie jangx taux nyei. Mienh muoz buang jienv zorqv pen corng jienv fai, zorqv suangx hungx jienv fai, bingx jienv meih mangc gaax naaiv yietc norm mv norm fangx naaiv se benx nyungc zeiv bun mbuo mangc taux gorngv la'bieiv-mbaengx fai Tin-Hungh nyei m'zing mangc duqv tong, mangc duqv buatc nyei, buatc mv dauh gorx fai mv dauh youz fai dauh nauz fai, souv jienv wuov mangc buatc nyei. Hnangv naaic mbuo jangx jienv mbuo zoux nyei sic, mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh lorqc, mbuo jangx jienv maiv hnyouv bingx duqv Tin-Hungh jienv, mbuo aengx borqv jienv mangc nyei oc. Hnangv naaic mbuo duqv buatc liuz naaiv douc Ging-Sou aqv, jangx mbuo doqc yiem gorn daaih taux naaiv mbuo duqv buatc liuz oc. Bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac za'gengh nangh nyei, yaac maaih qaqv nyei. Weic zuqc Ging-Sou naaiv oc, weic diuc gorngv taux hnangv, yie aengx paan nqaang deix gorngv, weic zuqc hnangv nor naaiv, weic zuqc Ging-Sou naaiv mbuo maiv koi daaih doqc nor, mbuo buatc ninh maiv nangh lorqc, Tin-Hungh waac. Da'yietv buonv sou lorz jienv naaiv diex hnangv. Yaac fih hnangv nyei mbuo buatc nzunc wuov oc. Loz-hnoi ninh gorngv nzung nzunc naaic za'gengh maaih lamh longc haic. An jienv ndau meih mv dorh mingh hngaqv, meih mv dorh mingh longc, ninh mv maaih mueiz haih zoux cuotv hnyouv ni oc. Ging-Sou nyei waac naaiv oc. Mv baac se gorngv mbuo yietv koi daaih doqc maah, Tin-Hungh nyei waac ziouc nangh daaih aqv. Weic haaix diuc ninh nangh daaih? Caux mbuo gorngv jienv waac mingh, njaaux mbuo, zorc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maaih hnyouv nzauh fai? Ging-Sou kuinx mbuo nyei, bun mbuo nyei hnyouv naaiv haih nqoi daaih, haih hnamv duqv tong. Mbuo zoux dorngc nyei jauv fai? Ging-Sou yaac haih mbuox mbuo gorngv mv dungx zoux naaiv, zoux mv duqv. Haaix norm dorngx se gorngv mbuo zoux daaih horpc Tin-Hungh fai? Tin-Hungh yaac haih hneiv jienv oc, naaic borqv jienv mingh. Aengx maaih yietc nyungc norm dorngx naaiv longc jienv nyei muoz. Tin-Hungh nyei waac haih zorc mbuo nyei ziangh maengc, haih zorc mbuo longx nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei waac yaac haih siemv mbuo nyei oc, muoz. Haih siemv mbuo mouz laanh mienh fingx jienv zoux nyei zuiz. Mbuo zoux nyei zuiz naaic mienh mv buatc. Ging-Sou haih zorc mbuo, Ging-Sou yaac haih siemv mbuo nyei. Hnangv nor, taux setv mueiz wuov norm hnoi oc, setv mueiz norm hnoi, maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv, maiv zuqc Tin-Hungh siemv fai dingc mbuo. Mouz laanh mienh zoux nyei yietc zungv longx fai ciouv, mbuo ganh oix zuqc nangh dorngx. Mbuo zoux longx nyei jauv, taux ziangh hoc Tin-Hungh gorngv, A'hneiv haic, yie dauh dorn fai yie dauh sieqv fai zoux duqv longx haic, daaih aqv, gan jienv yie bieqc tin-dorngh aqv oc. Zoux zuiz ni, mbuo bingx jienv zoux zuiz ni, taux nqa'haav hnoi, hnangv jangx gorngv nor, koi nqoi nzengc an jienv. Tin-Hungh dimv mangc aqv, meih zoux naaiv horpc, zoux naaiv horpc. Norm hnoi ni, mbuo biaux duqv ndutv a'jang wuov norm kuotv nyei fai? Mbuo biaux mv duqv. Oix zuqc dingc norm hnoi mbuo nyei zoux nyei zuiz yietc zungv oix zuqc nangh dorngx nzengc oc. Hnangv naaic, mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, ok, oix zuqc jangx jienv Ging-Sou nyei waac se nangh nyei. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo duqv hoqc liuz naaiv douc Ging-Sou, mbuo koi nqoi mbuo hnyouv zipv Ziouv nyei waac bieqc daaih zorc mbuo nyei ziangh maengc, bun Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo zorc ndo jiex nyei zuiz, fiou mbuo cing-nzengc daaih, bun mbuo haih mingh lorz duqv buatc nyei Ziouv Yesu. Koi nqoi mbuo hnyouv oc, mienh muoz. Yie mv hiuv gorngv mbuo maaih haaix nyungc. Dongh yie maaih nyei, da'yietv jangx taux yie, yie oix zuqc koi bun Tin-Hungh zorc. Setv mueiz oc, mienh muoz, norm ziangh hoc mbuo yaac duqv hoqc jiex daaih nyei. Da'yietv nyungc mbuo se duqv hoqc taux gorngv Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex i maengx laic nyei nzuqc ndaauv. Ninh zoux nyei gong haih nzopv bieqc taux mbuo hnyouv, taux lingh wuonh gapv nyei dorngx, taux mbuo fim, taux mbuo daux gapv nyei dorngx oc. Fih hnangv nyei, mbuo da'nyeic joux waac mbuo duqv hoqc taux gorngv maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh jienv. Yiem naaiv seix zaangc maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv Tin-Hungh jienv. Mbuo zoux longx zoux ciouv fai, yietc zungv Tin-Hungh ganh maaih norm hnoi ninh oix finv mengh nzengc mbuo. Nyei se laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo duqv hoqc liuz mv douc Ging-Sou, mbuo dorh daaih jangx jienv, maiv maaih haaix nyungc bingx Tin-Hungh mv jienv. Tin-Hungh nyei waac se za'gengh nangh nyei, haih zorc mbuo ziangh maengc yietc zungv oc. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih hnoi Ging-Sou se nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo naaic mbuo gamh hnyouv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv. Ziouv duqv bun norm qangx mbuo faaux daaih juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo duqv hoqc liuz mv deix waac, Ziouv aac. O Ziouv, ganh bun Singx Lingh jiex taux mouz laanh mienh nyei hnyouv, zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Ziouv nyei waac za'gengh nangh nyei, maaih qaqv nyei, haih nzopv bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx. Ziouv ganh bun ninh mbuo yietc zungv, ninh mbuo caux jienv yie, koi yie mbuo hnyouv daaih zipv yie mbuo Ziouv Yesu, Ziouv nyei waac bieqc daaih dorh yie mbuo ziangh maengc yiem ih hnoi nyei wuov douc. Yaac laengz zingh Ziouv, yaac tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mouz laanh mienh ih hnoi mbuo duqv bieqc taux naaiv daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo a'hneiv mbuo laengz zingh meih Ziouv, yaac tov Ziouv ganh goux jienv mouz laanh mienh aengx taux wuov norm hnoi duqv nzuonx taux naaiv daaih. Yie laengz zingh meih Ziouv, norm ziangh hoc yie hnangv naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc mbuox. Aamen.